Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, dunsanak. Ambo mintak Minang itu janlah bacando IBHRS pulo. Manyalangkah baliak kamari, be mariak-ariak revolusi. Nan urang nan tengak-tengak, tantulah anggapannyo revolusi itu mambarontak. Nah, jadi, tu nyo asahnyo golok dek urang, nyo kokangnyo lah sanjato, nyo ampainyo lah nyo. Nah, tu mode kini kanai ampai. Apo nan dikarajoan? Nah, jadi tolong untuak si Buya Jelita Fatullah jo si apo, Buya Gusti Zalaga Zahar, tu apo limo. Ah, jan mariak-ariak jo. Pesantren kan ado. Pakuaik Minang tu dulu. Ah, tarutamo untuak Mak Katik, Mak Yus Parpatih lah bara lamo iduik. Apo nan kebaikan nan bisa dipakai dek pangulu kini? Babi minyak samba nak lamak jo. Inyo kalau sesuatu tu ndak ado nan instan. Urang ndak ka cerdas dek mambaco buku sajo doh, ndak ka cerdas urang dek mandanga ceramah ajo doh. Ndak ado ka salasai dek katubah sahari atau 6 jam tu doh. Makonyo paralu sakolah SD, 6 tahun dulu SD, baru bisa SMP. Ah, ko dunsanak lah sato bataya-taya pulo. Batarak, iktikaf, minimal 6 ari badialog tatap muko, apo pakaro nan ka dibahas. Ah, jaleh. Ah, tu mode kini ko, ko lah ndak aman ko doh kini ko doh. Pambodohan anak-anak sadang balanjuik. Ah, urang gaek-gaek dulu tu ndak ka medis, ka medis pai doh, kalau sakik tu batangek. Ah, basuo awak tu beko ambo agiah ramuannyo batangek tu. Beko lah bara triliun pitih. Ah, jan talampau lamo nah bataya-taya tu sanak. Caliaklah contoh Myanmar. Hanyo kumpuanyo rami-rami, sudah tu nyo baka, ndak ado nan malawan surang lah doh. Nah, tu beko takasa ambo ngecek, bi tasingguang lo. Cubolah bayangkan Mak Katik jo Mak Yus Parpatih tu lah bara lamo iduik sapanjang panitahan. Kok diingek raso ka ragu, diapa raso ka lupo. Apo kabaikan nan bisa dipakai? Lah maoncong, lah mamanuang pangulu di mananga Mak Katik tu, mananga Mak Yus Parpatih tu. Ah, sudah tu pulang apo nan bisa dipabueknyo? Apo nan ka bisa dipakai dek pangulu tu? Mubazir kan? Ah, bukannyo ambo manggurui kalau masalah BSSBK tu, sejarah, hukum, manawi, surat, sirat, ah, duduak nah awak. Kapan paralu hadirkan Mak Yus Parpatih tu. Buliah jaleh nah dek sanak, ma nan jantan, ma nan batino, utak nan kumuah-kumuah, nan utak pitih, utak popularitas tu. Baririlah jo maoh yo ambo sanak, ko dek kasiah jo sayang nyo, nyo mode ko. Lamo nah sanak ulek laruik mode tu, Pak.